kauwai mai qo. Sa vakarau keitou na veika baleta na vakamau. Au vinakata me daru veivosaki rawa ni se bera na vakamau. Na ka au tukuna yani vei au na talevoni sa tarai au sara ga vakalevu. Sa dua na ka noqu lai vakasamataka tiko mai na luvedaru. Raica Setoki. Mo vosota sara. Na gauna o qiri yani kina ya, au se rarawa sara tiko ga baleta au sa qai rogoca sara ga ni o sa na vakamau. Ia sa oti ya. Au sa ciqoma ni o sa na vakamau. Ia sega ni dua na ka e vauci kedaru vakalawa. Na vakalevu Mela. E vakacegu sara na yaloqu niu sa rogoca na lomamu. Ia vakacava na gone, ena rawa ni o raici koya? Koya lako tu vei Buna. O na sega tale ni raici koya. Au sa wiliki koya me sa luvequ taudua ga. Au na qaravi koya kei na veika kece sara baleti koya. O iko sa vakarau vavaca yani qori e dua na bula vou, na bula vakawati. Au sega tale ga ni vinakata me na vakaosooso tiko vei iko na gone qo. E sega ni vakaosooso vei au, ena sega tale ni dua na kena leqa. Qori na ka au tukuna o iko. Au sega ni kila na cava na loma i watimu. O kua ni leqataka. O yau cakacaka vinaka, au rawa ni qaravi koya taudua ga. Mela, na gone qori e luvequ tale ga. Eratou na veiraici koya tale ga mai vale. Au vinaka sara mo raici koya. Au na sega ni vakatara mo dou na raici koya. Na gauna mada ga qo, ko kilai au taudua ga. Sega ni kila koya ni dua na tamana. Mela, yalo vinaka sara. Au rawa ni veivuke tale ga mai na nona susugi. Setoki, tukuna mada mai vei au. Sa kila tiko na watimu ni sa dua tiko na luvemu? Io, au sa vakaraitaka oti vua. E cava qai tukuna o koya? E via rarawa vakalailai. Sa dodonu ga me rarawa. Baleta na luvena e sa na sega ni nomu ulumatua. Sega Setoki, au sega ni vinakata e dua na veivuke, au sa na qaravi koya taudua ga. Cava sara yalo kaukaua kina? O iko se dua vaqo. Na Mela au kila na yalewa yalovinaka. O yau au sega ni veisau. Na Mela ga ya e Mela tiko ga qo. Au vinakata ga meu vukei iko. Lai tauyavutaka na nomu bula vou, sa na susugi ga na luvequ. Na cava mo dou sega ni tukuna kina vei au ni o sa bukena? Baleta na gauna o qai kila kina, o sa lako. O dau qiriti iko yani. E sa veisau beka nomu naba? Se o sa sega beka ga ni veisau mai noqu qiri? Iko ni leqataka. E levu na gone era sega tu ni vakatamani. E sega ni kena imatai qo, e sega tale ga ni kena iotioti. Mo vakacegu ga niu sa bolea ka rawa ni qaravi koya taudua. Au na sega ni kerea na nomu veivuke. Dua tale na ka. O rau nomu tubutubu rau a sega ni taleitaki au. E levu na ka rau tukuna se cakava me vakataotaki nodaru veikilai. Au sega ni kila cava rau sevaki au kina. Baleta beka niu sega ni cakacaka vinaka vakataki iko. Kua ni dau vosa vakalialia. Sega, vakasamataka mada. Kevaka daru sa veiwatini tu qo, daru veisusu vata na luvedaru. Qo na gone sa sega. Baleta kevaka iko a vinakati au dina, veitalia na kaukaua nodrau sevaki iko tamaqu kei tinaqu, na lakovi au ga mai. E leqa gona ni o sa lai raica tiko na gone yalewa ya. O iko a raici keirau vata tiko ena dua na gauna. Sega, sega, sega ni dina qori. Au a dau gade tu ga vua. Ia au a domoni iko. Io, ko sega ni lakovi mai, ko sa lakovi koya sara. Au a no job tu, rau sevaki au tu kina o rau nomu qase. Oi, tiko ga ni lavo, lakovi sara na yalewa qori. Baleta tale ga dua na gauna balavu daru sega ni veitaratara tu. Ia sa rauta ya. Au sa ciqoma. Mo vakamau ga na yalo galala ka vakacegu, au sa vakanuinui vinaka ga vei kemudrau. Vei o iko, o sa raica tani tiko e dua? Io. E dua keirau sa veivosaki tiko. E sega ni dua na ka e vakadeitaki. Oi, na tagane qori ena loma na luvequ. Me cava mo taroga kina? O iko sega ni vinakata mo raica na gone, se mo veivuke mai vei iko, se vata kei koya. Vata na nanuma o iko ni na sega ni lomani koya na watiqu. Vakacava na tagane qori? Ena loma na luvequ. Raica. O iko se qai basika wale tiko ga mai qo. Na gone qo e sega ni kilai iko. Loma ni rua na yabaki sa oti, o sega ni bau via kilai au tu mai. O iko tale ga o sega ni via kila na vanua au tu kina, se mo tukuna yani vei au niu sa bukete. Kua ni bilitaki au kina. Iko kila vinaka tu na vanua au tu kina kei na noqu naba ni talevoni. Qo sega mada ga ni bau tovolea mo bau veitaratara tu mai vei au. Sa yalewa vuku sara ga o iko, e? O sega ni vinakata na noqu veivuke, baleta na nanuma o iko ni o rawa ni qarava duadua ga na gone qori. Au sa sega ni wili na nona susu. O kila tiko, qori na luvequ tale ga. Ena rawa ni veiliutaka na gone qori. Sa dua na ka o iko. Mo qai basika tu ga mai qo ni sa oti e rua na yabaki, mo qai mai veiveiloitaka na gone. Na gone e sega ni kilai iko. O kedaru, kedaru sega ni vakamau. Vakalawa, qo na luvequ. Na vu ni nomu lako ga mai qo baleta niu a qiritaka yani vei iko. Na cava mo tukuna yani kina vei au? Au veitukuna ga yani vei iko. Na gauna o kila kina ni o sa na vakamau, e tuberi au sara ga na rarawa. O sa ni lakova sara na yalewa qori. O sega mada ga ni bau via kauwaitaki rau na lomani rau na yabaki sa oti. Na cava na kena yaga nomu tukuna yani kina vei au? Ni o sega ni vinakata mo raica na gone. E dodonu ga mo kila ni sa dua tiko na luvemu. Baleta ni da lai kitaka tiko na cakacaka ya, me da nanuma tiko ni na dua na vuana. Vuniwai ga. Sa dredre sara vaqori na yaloqu, kila tiko. Ena sega tale ni vakacegu na yaloqu. O iko sa vakataki ira sara ga e levu na tama ni gone. Era matai ga mera kaya ni ra veisusu na gone, e levu ga na nodra vosa. Na veika kece e cakava o tina ni gone kei budra na gone. Ia sa rauta ya. A rauta mada kina na daru veivosaki, mo sa lako mada, lai vakamau. Lai qaravi vinaka sara nomu soqo, daru na qai veivosaki tale. Qori gone sa sega. Au sa na vakawati. Qori ga na ka veitukuni tiko vei iko. Vata me daru sa veivosaki ga qo. Lako se toki. A tu tama ni gone. A cava na ka tale mai ke? O mai raici diki ga. O koya sa sega ni mai raici iko. Awa, matanataka na tamata ko iko. Ni kacivi koya mada mai o so. O koya e lako tu. Tu ni lasu, ni kacivi koya mai. O tukuna tu o koya e tu. Toso. Ia vawati vei ke. O sa ni kacivi koya mai. Tamani. Bula, bula. Sa mai raici diki ga. Oi. Vacava tiko? Sega ni ravi iko na yaqona. Sivia sara na bogi na yaqona. Tura sa bogi. Tura ga kavi. Ni karua lai voli mama. Tamu cakava na bogi. Sega. Keitou a sara qito ga. Sa vakamusu yalo dina na lusi ni Viti na siga. Levu na kena itukutuku volai tu na pepa nikua. Oi. Sega ni macala era dikeva tu vakacava. Sa malumalumu dina na defense. Na wing era berebere. 31 feet. De dua o coach ga sega ni cakava tu na neitai. O coach sara qori sega ni macala e vakaivola tu se sega. Sa ikatolu ni tu qori tu se wing. Sa lai coach mada iko tavale. Keimami kena na growth kei na bogi, keimami coach tu cau tu. Kuria ga na mateni kei na vagagalo na lusi ni timi. Ei, o tavale, mo drau kai, mo drau lai voli mama. Wa, reki tiko Ratu, tiko mada mai vale. Ai, e tu ga qo. Lai kana tavale tu ba, tolo, lako. Relax, relax. Diki, o qiri tu mai vavida, e tako tu ga na tavuni. Na cava vei tukuna vei au? Daru lai voli na mama. Sega ni kila. Na cava? Sa sega na vakamau. Au sa sega ni via vakamau. A? Baleta? Au sa sega ni via vakamau kei iko, baleta iko sa tagane vakaluve. Raica. Au sa tukuna oti vei iko na ka dina. O yau sa qai kila tu ga qo ni sa dua tiko na luvemu. Io, au sa kila qori. Au sa tukuna tale ga vei Nau kei Ratu niu sa sega ni via vakamau. Diki, o sa sega ni vinakati au. O sa sega ni via vakamau kei au baleta ni sa dua tiko na luvemu. O iko ka sega ni tukuna vei au ni sa dua tiko na luvemu. Sa yabaki rua qo na gone, na cava sega ni tukuna kina vei au? O yau sa qai kila tu ga qo. A qai qiritaka tu ga o tina na bogi sa rau lako mai kina. Na cava? E qiri na koya vei iko? O cei na yalewa? Awa mada, turi iko mada vakamalua. Sega, rau veiqiri tiko na loma ni rua na yabaki qo. E sega. Wawa, raica, kevaka iko tukuna ni sa yabaki rua na gone, kena ibalebale au raica tiko na tina ni gone qori na gone vata daru veitau tiko kina. Sega, rogoca mada. Au sega ni via rogoca na ka se toki, io ke raici keirau ruarua vata ga ena dua na gauna. Raica, ena gauna daru sota tiko kina, keirau sa oti. Oti tu vakacava? E bukete ga au qai biuti koya. Au sega ni kila ni qai bukete. Keirau sega tale tu ni veitaratara tu, baleta na gauna ya daru sa lako tiko kina. Qai qiri vakacava ko vei Madi? Au sega sara ni kila. E dua kila vei tina, baleta ni rau cakacaka vata. O cei na yalewa? O Mela. O Mela? Io. O iko ka sega ni tukuna vei au ni drau veitau tu vata kei Mela. O cei tale na yalewa o sa moce vata? Ie, mataqali toro vakacava qori? O na sega ni via kila na noqu bula vakacauravou. Kevaka au tukuna kece vei iko. O yau, sa tarogi vei au kevaka o sa moce vata kei dua na tagane se sega. Meu vakaraitaka me ra kila na wekamu, vakabibi o ira na wekamu, kevaka o iko na noqu matai ni tagane. Kevaka meu dusi tu vakayauyau, au via kila se vakacava o iko. Iko sa moce vata kei na yalewa. E vica na yalewa o sa moce vata? Diki, ke 100 na yalewa au moce vata, o iko taudua ga au vinakata. Na kamunaga levu duadua mai vale, o sa lakovi mai kina. Daru sa na vakamau na Vakarauwai. Diki, au taura mai noqu livi mai Igiladi. Meu lako mai kina i Viti me daru mai vakamau. Sa vakarau tu na noqu koro taucoko. Me baleta na soli levu na nodaru vakamau. Tukuna mada mai vei au. Se na cava mo na lai tukuna vei iratou ni ko sa sega ni vakamau? O sega ni kila mo na lai tukuna vakacava. Au sa tukuna oti vei Nau kei Ratu. Sa qai nomu taba iko mo na qai lai tukuna vei rau na nomu qase. Diki, o sa sega ni vakamau tu kei au baleta ni sa sega ni domoni au, se baleta ni sa dua tiko na luvemu? Baleta ni sa dua tiko na luvemu. Ia kua ni leqataka e dua na ka. Na gone ena sega ni mai tiko na vakamau se mai tiki na daru vakawati. O kila vakacava? Keirau sa veivosaki oti kina kei Mel me baleta na gone. Na cava? Drau sa veivosaki tiko ga vata kei Mel? Na gauna cava qo, na cava sega ni tukuna kina vei au? Au sega ni veivakaosoosootaki iko. Matai na noqu leqa kei na noqu itavi. Au vinakata wale ga me savasava neirau veivosaki. Ni se bera ni noqu vakamautaki iko. Sa tarai au sara ga vakalevu ni sa dua tiko na luvemu. Kau sa qai mai kila wale sara ga qo ni vo e vica na siga me daru vakamau. Dua na ka na noqu nanamaki voli tu mai me daru mai vakamau. Ka meu na qai lako vata kei iko i England. Ia ni sa yaco na ka qo, au sa lomaleqa sara ga vakalevu. Au sega ni kila se cava tale baleti iko, au sega ni kila. O iko sa kila na veika kece baleti au. Io, o yau, au sega ni kila iko vinaka sara. Au leqataka kevaka na lako i England, de na qai lai rogoca tale eso na kemu italanoa. O na lai lomani au tiko ga se sega? O iko sa bula tu mai kea, au se bera ni butuki England yani. Diki, kua ni leqataka na ka qori. Au sa tukuna oti vei iko, na ka sa oti, sa oti. Au sa sega ni veisautaka na noqu gauna makawa. Au sa rawa ga ni yalataka vei iko e dua na ka. Daru na lai veilomani e Igiladi. Au na lai maroroi iko. Au na lai lomani iko. Io, au kila ni o na lai maroroi au. Na ka ga au leqataka kevaka o na rawa ni vakabauti iko tiko ga se sega. Diki, au sa yalataka vei iko e dua na itekitekivu vou ni daru bula, daru na lai tekivutaka. Tekivu qo lako yani, noqu bula taucoko e sa na matata vei iko. Au na sega ni vunitaka vei iko e dua na ka. Vakasamataka se Toki, na vakamau qo na kena macala au na biuta noqu cakacaka, noqu vuvale, kei ira na wekaqu, meu na lai bulataka dua na bula vou vata kei iko. Au ka sega ni namaka ni na mai curu takoso e dua na ka me na mai yavalata na nodaru veikilai. Au sa leqataka sara ga vakalevu na noqu bula, koya au sa sega kina ni via vakamau. Diki, e dei tu ga na nodaru veikilai. Au kerei iko, mo kakua ni vakatara e lomamu me mai vakacacana na gone qo na nodaru vakamau. O iko vata kei au, daru sa qai kila tu ga qo ni sa dua tiko na luvequ. Au kerei iko me daru vakamau. Me kerei nomu Ratu me kakua ni vakasuka mai na tabua. Se vakacava Diki? Oilei! Sa qai sila tiko na tabua. Se Toki, me tou na mix na yakavi. Keirau na dede mai. Seti, qori kemudrau lako na pawn shop. Bo, I'm a single lady. E dra kua ni leqa, drau vakatotolo ga.